Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Moua tuai e tau higoa ha lautolu e tau tagata ka tutū ai ke lata mo e viliaga he motu ka fakahoko ai ke he faahi tapu ka hau. Liliu mo e fakamanatu a lautolu ne kua tuku malele tau moui ke he tau felakutaki ke he aho kautau. Kua fakailoa atu ai e tau ola he tau fanau aoga tokoluga ne kua taute e tau fakaakoaga NCEA ke he tau kua mole, mo e kua kitia kua tū hagahaga mitaki ke fakatatai ke he falu tau aoga i Niu Silani. Taha e kumikumiaga he taha tama aoga ne kua fina atu he aoga pulotu ko Toronto, ne kua taute ai hagaao ia ke he vagahau Niue. Ko e viliaga lahi he motu ne kua amanaki ke fakahoko ai ke he faahi tapu ka hau, mo e molea e toko 20 ma aga lautolu ne kua tuku atu e tau higoa ke lata mo e viliaga he tau nofoa he motu. Laulahi foki e tau maaga kua fai tagata ne kua totoko atu ai ke he tau nofoa ia, ko e 11 e maaga ka o atu ai ke he vili ai ha lautolu a tau hukui maaga. Talahau ai he takitaki lahi he tau viliaga, hoko mai ke he matahola 12 he aho nei, ko e taha ni e tagata ne kua uta kehe haana higoa, mai he tau higoa ha lautolu ne kua fakatūtū ai ke lata mo e tau nofoa motu. Ko e tau maaga ko Liku, Namukulu mo Vaiea ne nākai fai tagata ne totoko atu ai ke he tau nofoa ia, ko e talahauaga kua pehē kua moua atu ai e tau kotofa ia. Taha e onoonoaga foki ne kua pehē ko e tokologa he tau fifine ne kua tutū ai ke he viliaga nei, ko e teitei ni ke hafa. Ko e toko 10 a lautolu ke he tau nofoa motu, mo e tokotolu ke he tau nofoa maaga, ha Alofi Tokelau, Mutalau, mo Tuapa. Ko e tau nofoa motu ne ono e kotofa ne kua foli atu ki ai, mo e tokologa lahi a lautolu ne kua amanaki ke kumi magaaho foki ke taute e tau fakaholoaga fakaohooho vili ke he Leo Taogo Niue TV, mo e o atu foki ni ke fakatutala mo e tau tagata. Talahau he takitaki he tau viliaga, ko e aho Ua foki he faahi tapu nei ne pā e tau higoa ha lautolu ne kua fakaatā ke vili, ko e tau matanumela kua moua mai ko e 1120 e tau tagata ne kua fakaatā ke vili ke he viliaga ka fakahoko ai he aho Faiumu, aho 6 ia Mē. Ko e magaaho pogipogi ki ke he aho Ua ne kua tolo atu ai e tau tagata ke he maka kautau he motu ne toka atu ai ke he fonua he Millennium Hall i Alofi, ke liu manatu a lautolu kua tuku malele tau momoui ke he tau felakutaki he lalolagi. Ko e aho he tau kautau ne fakamailoga ai he aho 25 ia Apelila he tau tau takitaha. Hanei kua mole atu ai 100 tau tali mai he felakutaki fakamua he lalolagi. Ti mailoga foki e tokologa he tau tagata ne kua momole atu e tau momoui, mo e kua lahi foki e fakatukehe he tau magafaoa. Toko 150 e tau Niue ne kua o atu ai, ha ko e matutakiaga mo Niu Silani. Pete ni kua fakamanatu e aho kautau, kua pehē e takitaki he kautū nei, nākai la hokotia e tau fakakiteaga mai ia Niu Silani mo Australia ke he mahuiga he tau lagomatai ha Niue, mua atu ke he tau fakalilifuaga aho kautau. Ke kumi atu ki Niu Silani mo Australia ke mai taha tupe, ke fakamanatu aki e ha tautolu a tau toa lekaleka ia ne o atu he felakutaki. Manatu au ke pehē atu he magaaho pogipogi nei. Ko e mena ai fa kitia tumau e Niu Silani mo Australia a tautolu ke he tau toloaga pehē nei he tau motu kō. Fakaaue ma au lau, ma haau makaukau. Kua maeke ia tautolu he magaaho nei ke o atu ke nonofo i mua he laulau mo Niu Silani mo Australia he tau aho pehē. Ka manatu au he tau faga mena pihia ti pehē au, ko e ha la ne pihia ai e tau tagata kua nākai kitia mai pihia a tautolu tau tagata Niue, mo e ha tautolu a o atu ai, tau toa ne o atu ai ke he tau. Ti hoko mai ke he tau tau e, pihia agaia ni e manamanatuaga. Ti ko e mena lahi ia, ko e la ia he vale ai ha tautolu a lilifu ko Jacobsen, ti o atu ai a lautolu nonofo i mua. Tuga kua lata tuai ni ke o hake a tautolu ke nonofo. Ko e falu manatu foki ne kua fakakite kua tupetupe ha kua Manako ai ke he tau atuhau, ke aua neke nimo e mahuiga mo e kakano he aho kautau. Nākai ni ko e aho ke okioki, ka ko e aho ke liu manatu e tau kautau, mua atu ki a lautolu kua nākai hohoko he liliu mai ke he motu, kua tanu hifo ai ke he tau motu kehe, mo e tau vala tahi ke he lalolagi. Kua eke e tau fakamanatuaga aho kautau ke liu fakamanatu e lahi he tau lekua, ha ko e tau felakutaki, mo e tau numela tagata kua momole atu, ha ko e lali ke moua he mafola, mo e tau monuina ne kua fiafia e tau atuhau ke he vahā nei. To nākai nimo a lautolu ia. Kua moua mai tuai e tau ola ke lata mo e tau fanau aoga tokoluga ne kua taute e tau fakaakoaga NCEA ke he tau kua mole, mo e kitia tū hagahaga mitaki ke fakatatai mo e falu aoga i Niu Silani. Kua kamata e tau fakaakoaga NCEA he vahega 11, 12 mo e 13, ke he aoga tokoluga. Ti ko e tau kua mole kua kitia e malikiti hake e tau ola he tau fanau ne kua taute e tau fakaakoaga nei. Fakatutala mo ia e ulu aoga ke iloa mahino ko e heigoa e tau kitekiteaga he aoga ke he tau malolō he tau fanau. Tuga ni ia he fai mai e tautolu he tau tau takitaha, ko e mena mahuiga lahi e tautolu ke taute, ke ka oti e tau ola he tau tama, ti oti he moua, ke onoono fakamakutu mai a tautolu ki ai, ke kitia ko e fēfē ha lautolu a tau laliaga. Ti ai kalo mai mo e tau fakatatai atu ke he tau laliaga ha lautolu ke he tau tau ne kua mole atu. Ti tuga ia he onoono ke he tau ola he o mai a tautolu he hala he mena nei, haia ni ne fai hau fakahaga e tau ola he tau tama. Taha e mena ia ne kua kitia he aoga he mena nei e mahuiga. O mai he hala, fa lahi e fanau ha tautolu ke he tau ni ka hake pasi. Ti liu e nai ki tua ki a tautolu he vahā ia ne o he aoga taute school C. Ko e tau na tautolu ke moua e pasi. Ka pasi, fiafia e matua. Ka e onoono ke he tau tama he atuhau e, mua atu ki a lautolu ne tokoluga ha lautolu a tau pulotu. Kua lahi ha lautolu a onoono fakamakutu e mena nei, ke ai pasi ni, ka e pasi mo e mitaki e tau tutūaga he tau ola ha lautolu ke he tau endorsement ia. Kua kitia ai ke he tau ola he tau kua mole, 20 e fanau aoga mai he 23 ne katoatoa mo e moua e tau fakaakoaga ha lautolu he NCEA level ke taha aki. Kua moua oti he tau fanau aoga he vahega 12 e tau ola katoatoa ha lautolu mo e vahega ua. Mo e hokotia foki taha tama aoga he vahega ia, he hokotia e tau ola ke maeke ke matutaki atu ai ke he tau fakaakoaga he tau aoga pulotu. Ko lautolu ke he vahega 13, toko 15 e fanau, mo e toko 10 a lautolu ne kua hokotia ke moua e tau ola, ke matutaki atu ke he tau aoga pulotu. Mo e 12 ne kua katoatoa e tau ola ke he NCEA vahega tolu. Tokotolu e tau fanau ia, ne kua maeke ke matutaki atu ai ke he tau fakaakoaga i fafo he tau aoga pulotu. Pehē mai e ulu aoga, kua matalahi e faahi gahua, ka e mua atu e aoga ha ko e tau gahua he tau fanau, nākai ni ke he tau kua mole, ka e pihia foki ni ke he tau fakamua atu. Loga e tau gahua ke taute, e lali ke tomatoma ha tautolu a tau fanau, ke taute ha lautolu a tau gahua. Ha ko e mena lahi ia. Ai pehē ko e iloilo e faoa he tau nei, e fakatatai atu ke he faoa he lima e tau kua mole, ai ke tala pihia. Ka ko e tau onoonoaga, ke he tau tomatoma, ke he tau tama, ke taute e tau gahua. Ko e mena lahi ia. Ti uka, he laulahi he tau magaaho, he iloa e tautolu e ha tautolu a kautū, ko e mena loga e tau lavelave, ne lago ke he tau tagata tofiha. Ka e, ko e mena nei ha mautolu he tau haaku mo e haaku a tau faiaoga, mo e faahi gahua, ne lali ke taute, ke tomatoma e tau fanau ke taute e tau gahua. Ha ko e mena ka taute e lautolu tau gahua, to mumui mai e tau mena ne kua mitaki, e tau ola ia kua mitaki ke lata mo lautolu. Taha fakatai ka ha e mena ne tutala atu ki ai, ko e taha polokalame ha mautolu ne fai taute ai, ke lata mo e tau fanau he vahega 11, 12 mo mautolu. Ko e ole mautolu ke o mai, ke tutala tumau mo e ulu faiaoga takitokotaha. E lolomi e mautolu e tau ola he tama, he oti e kuata fakamua. Ti onoono ki ai, kua hoko a ia ke he vala fē, he compare atu ke he mena haana ne kua lata ia ke taute ka. Ti fono mo e au mo e tau fanau, 10 miniti, 15 miniti. Ko e mena lahi ni ke lali ke tomatoma ki a lautolu. he vahega, pihia ni takitokotaha. Pehē mai e ua aoga to fakatumau a lautolu ke lagomatai, mo e fakaohooho e tau fanau ke fakatumau ke he tau moui fakaako ha lautolu, ke moua e tau ola ne kua hokotia, ke o atu ai ke he tau aoga pulotu nākai ni Niu Silani, ka e pihia foki ke he falu motu kehe. Ko e vagahau Niue, ko e taha he tau vagahau ne kua tokogahoa e tau tagata ne kua fakaaoga, mo e kua hoko mai e taha tama aoga pulotu mai i Toronto, ke taute taha kumikumiaga ke he tau puhala ne kua fakaaoga e vagahau. Talahau ai e Rebecca Tolan, fita ni he loga e tau kumikumiaga ke he tau vagahau ne loga mai he lalolagi, ka e nākai la fai onoonoaga fakamakutu ia ke he vagahau Niue, mo e manako a ia ke moua taha iloaaga laulahi. Kua hoko mai a ia ke lata mo e fonoaga vagahau Niue, ti nofo mai fakakū ke he motu, taute e tau fakatutalaaga mo e falu tagata ke iloa, ko e fakatokatoka fēfē e tau puhala ne kua fakapapahi e tau laini tala, tau kupu kua fakaaoga, mo e tau maamaaga he tau tagata ke he fakaaogaaga he vagahau Niue. Ko e magaaho nei kua taute kumikumiaga mo e fuafua ai ko e toko 30 a lautolu e tau tagata ne nonofo mai ke he motu. Ne pehē foki a ia, ka fakamaopoopo mo e katoatoa ai haana tau kumikumiaga, to lolomi ai mo e tuku atu e hokotaki ke he aoga pulotu. Ka e amanaki foki ke fai lagaki, ka ta mai ke toka ai mo e faahi gahua Tāoga Niue. Nākai mahino he magaaho nei e magaaho tonu ne kua fakatoka ke mau maopoopo e hokotaki ia mai he tau kumikumiaga nei, ka e manako a ia ke taute ai to hoko atu ai ke he mataulu he tau ka hau. Pihia e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei. Ke fakaoti aki e tau vala tala mai pō, kua manako ke tuku atu ai e tau manatu fakaalofa ke he tau magafaoa ha Niuaviu Tauevihi mo Lafetu Sipeli, ha ko e ha lautolu a tau loto momoko. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia he faahi tapu ka hau. Monuina e pō.